Hi everyone, meic guayna ta mi tuang channel khou asei hei ni kaluai datna thuanc riu e. Nangniw tuang lungning khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, nangniw tuang panty khou Ravguangc tuang suaihiam mbumei nai kan diu. Mi tuang video khou aniu asei hei nduina kha Jisu Khrista khou lwmloumei khatni Jisu Khrista tuang ziap swmei mi tuang kanei lam khou kathay nchamc khou, Jisu khou lwmloumei guayna ta Jisu Khrista tuang ziap di the twna Bible ruina kawlou dai? Or is there a distinction? Mi tuang kanei khou khianamei nai dei cho twmei ta aniu kathay nchamc zau khou, John chapter 8 khou ta aniu ruina kathay kai e tw e thei, mi nungc lou thuan tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina meic nunc khou nchamlouna dinclouna bam bam khwan e. Meic mpeyna ruina katuang lat nkingna bam khwan e. Mi pang khou tei Phariseesmei, scribesmei nunc ni kazauhna katuang latkaeng tei khiat lena Jisu Khrista tei tina khuay khamlou khang phuna bam bam khwan e. Kumna verse 25 khou ta aniu zauc kai pui ganv khou, meic nunc ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta nang thow cho twna than khwan e. Mi tuang latthan khou tei Jisu Khrista ruina kamei hei Messiah the, ai twna sa bammei Ravguangc ta kiu ai the twna kamei ruina reveal sw khwan e. Katuang identity ta meic nunc khou kamei ruina reveal swlou khwan e. Mi tei meic nunc rui chulou pui ganv khou maansei mpeyna rui kakhou lwmlou the twna Bible ruina sa e. Kumna verse 30 khou tei Jisu rui mi guay hei sa pwkhou samei thu katuang identity tei kamei ruina dinclou tangmei tang meic mpeyna lwmlou the, maansei mpeyna ruina kakhou lwmlou the. Verse 31, Jisu rui kakhou lwmloumei nunc khou sa the. Lwmlou makmei nunc khou tei ram mak ge, lwmloumei nunc khou ta kamei rui sa the. Ai rui dincloumei hei nangniw piu bammei thei, nangniw aziap ling the, kumna nangniw nchumhmei tei thay puni. Asei hei ai ruina nangniw khou dinclouna bam bammei kaguay hei, if you put my word into action, if you do my word, nangniw rui alat piuna practice sw lena, atuang latkaeng theilayna nangniw lungc pu e thei, nangniw hei kalingna aziap the twna Jisu Khrista ruina sa khwan e. English tuang Bible khou zauc e thei, if you abide in my word, alatkaeng khou nangniw continue sw lena, practice sw lena, alatkaeng khou nangniw nap lena lungc bammei thei, nangniw hei kachang chakna aziap ling the twna sa tuang e. So mi tuang Bible bam khou ruina lwmloumei khatni ziap swmei mi tuang kanei hei bai bai de twmei aniu how e. Lwmlou rap tina ziap sw rap mak ge. Nang lwmlouna bam bam sini, ziap sw makna nang lungc bam nuh de. Nang church tat bam sini, Ravguangc tuang pary chu bam sini, thay bam sini, nang rui thay bammei, nang rui chu bammei tei practice sw mak ge thei, nang hei ziap rap mak ge twna sa tuang e. Kumna nangniw nchumhmei tei thay puni, kumna nchumhmei tei rui nangniw ta bangc khou rui tiduaklou puni. Nzianmei thiu, lwmloumei mpeyna kha pingmei tuang bangc sw bammei nai e. Church tat bam sini, Sunday nungc chang, lu swan lena, choir khou dungc lena, lu zay lena bam bam sini, pingmei ruina kaniw lungning khou padik bammei mpeyna nai e. Meicmamei rui, zauczihmei rui, karaengmei rui padikna bam bammei mpeyna nai e. Mi kaguay ruina ditmei thu ziap rap mak khe twna ditmei tuang e. Kalam kiu thu mi khou sa e, ai rui dinc bammei hei nangniw piu bammei thei, nangniw aziap ling the, kumna nangniw nchumhmei tei thay puni, kumna nchumhmei tei rui nangniw ta bangc khou rui tiduaklou puni. Aniu hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap di the twmei tuang sign tabui cho? Ravguangc tuang latkaeng tei aniu piu puni e, Ravguangc tuang latkaeng khou aniu lungc puni e. Khatni aniu tuang panty khou ning swmei samei hei nai puni e tw tuang e. Khristian akhat sw lana duai raeng ta ping bammei tei akumh tina cho? Jisu Khrista tuang ziapling sw ti mak nga the. Lwm thu lwmlou de, tiki ziapling sw ti mak nga the. Mi tuang kanei khou confuse swlou rio. Kaniw kaguay tei tingkauh tat ni tuang ramh mak ge, twna sa tuang ramh mak ge. Tingkauh hei thu Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloupui paan khou ruina tat khang de. Acts chapter 16 tuang verse 31 khou sa khwan e. Poubauhmei Jisu khou lwmlou o, kummei thei nang ta ni nang kai kaikhunhmei ta ni kanlou puni, twna kanei rui daw the. Lwmloumei paan khou ruina aniu ta kanloumei tuang de, aniu kanloumei laatowmei tuang de. Tiki lwmlouna bam bam sinina ning swmei tuang panty khou nang lung makna, pingmei rui, meimamei rui, karaengmei rui, zauczihmei rui padik lana nang ta bangclouna bam bam nuh the. Tiki nang ziap sw kan e tw tei thu mi kumhmei tuang kaguay khou ruina nang ta tina duaklou puni the, twna sa tuang e. Pingmei khou rui tiiduaklou puni the, meimamei khou rui tiiduaklou puni the, karaengmei khou rui tiiduaklou puni the, nang ramh khatna tuang bang sw bam dat lak khe, twna sa tuang e. Ravguangc tuang latkaeng tei nang kathay lana, lwmlou lana, mi tuang latkaeng tei nang lungning sing rui, nang lung kapwm rui lwm sik sikna lwmlou tibi zaeng khou ruina, nang tuang latkaeng, nang tuang kakhanhmei, nang tuang tatmei, nang tuang samei, nang tuang lwnlung kaguay ta nganvna tina influence swmei ta, mi kumna lungc pu khou nang hei kachang changna aziap the, twna sa tuang de. Nang Khristian sw bam sini, nang Ravguangc khou lwmlou de tw bam sini, nuhneimei azuh tei pupouc nunc ruina Rav ta thay makmei dau, nuhnei e twna sa bammei mi kumhmei tuang superstition kaguay ta pingna nang lungc bammei thei, nang hei Khrista tuang nchumhmei ta nang thay ti mak nga the. Nang Khrista tuang ziapling kiu nang sw ti mak nga the, tw tuang e. Example khang sana, chaeng khat tat e twna tat patmei ganv khou, aniu hu khou miauna takanv pat kan e tw thei, asei hei tingmik gay ni tuang ramh mak khe, chaeng tat gay ni tuang ramh mak khe twna ningmei si, mi tuang superstition ruina aniu ta bind sw bam tuang the. Mi kumhmei kaguay khou ruina nang ziapling sw bam khwan e thei, samei thu Ravguangc tuang latkaeng tei kathay lana, lwm lana, nang practice sw lana, nang mi khou tei tat gu re tw thei, mi khou tw ruina nang ta tiiduaklou puni e twna sa tuang de. Nang Khristian sw bam sini, duai raeng ta pingna bammei tei, nang ziapling sw ti mak nga the. Kalam thu Ravguangc ruina sa khwan e, nang ta khat sini mpatlou ni tuang ramh mak khe. Nrui tei, ravgay tei, ni bin khang, nangniw khang ai ruina ngamv tiilou kan the, twna sa khwan e. Nang kalingmei tuang ziap sw bam khwan e thei, mi tuang latkaeng kaguay ta nang lungning sing ruina lwm kan ni tuang e. Kumna mi tuang ram lwm tei kachang chang tibi zaeng khou ruina, nang tuang kakhanhmei, nang tuang tatmei, nang tuang lungmei kaguay hei tina affect sw puni e. Kumna nang ziap e twmei hei meic nunc ruina nang ta thay pat puni e. Mi hei kachang changna lwmloumei pui dai, lwmloumei pu dai twmei thu maansei ruina sa khang kung e. Kalam kiu thu lwmloumei samei thu personal de, Ravguangc le twna kamei pei kamei pou kak khou na de. Tiki nang ziap ni ziap ra mak cho twmei thu maansei nunc ruina easily, ilai laina kha how pat ngam puni e. Tabui kum tina, nang ziap sw kan e tw e tei thu, nang khou kathay tei nthay pat puni the. Nang ziap sw kan e tw e tei thu, bumaengh tuang thay tei nang khou how pat puni the. Mipu tuang lwnlung kaguay tei zauc lana kamei hei kalingmei tuang ziap e, katuang latsa tei nking lana kamei hei Jisu tuang ziap e twmei meic nunc ruina ilai laina kha thay pat puni e. Jisu Khrista le twna cross khou thei nchamhmeipu tei, kaihowmeipu tei, Poubauhmei, nang guangcdic guang pwkhou ata ningtowlou o twna sa bammeipu tei, Kamei lwmloupui paan khou ruina tingkauh tat kan e, tiki ziap swmei tuang lwnlung khou thu kamei lungclou tang kan mak khe. Swmei ta kumcna, nang lwmlouna bam sini ziap sw makna nang lungc bam nuh e. Nang ziap sw mak khe twpuna nang tingkauh tat ni tuang ram mak khe twna sa tuang ram mak ge. Tiki nang ziap sw makna lungc bam e tw e thei, nang lwmlou bam sini, nang church ta bam sini, nang lusuan bam sini, nang tuang panty khou Khrista tuang ning swmei samei tei nang experience sw makna lungc puni e. Nang addiction khou bam nuh e. Nang lwm thu lwmlou tiki Jisu Khrista tuang ziap sw mak ge thei, duai raeng ta nang ping bam nuh e. Nuhneimei ta nang ping bam nuh e. Example khang, tingmik khatna khou, kaikhunc khat khou, neih pat neih kai ngin tam nuh mak ge twna samei kummei mi kaguay hei nchumh makmei tuang, Bible ruina nuh makmei, Bible khou maekmei tuang superstition pang de. Christian sw bam sini lwmloumei panty khou tingkum ruh chui lungc bam sini mi kumhmei tuang kaguay ruina karak bammei, banglou bammei, mi kumhmei tuang pingmei tuang bang sw bammei mpeyna nai e. Mi kaguay rui dinhmei thu nang ai hei ziap sw mak khe. Tiki chupna kha lwmlou bammei nunc di hei, matured sw mak e twmei ta lianmei tuang e. Mi zaeng khou ruina sei hei, aniu tuang lungning kaguay hei laanc pat lana check sw khou, ai hei chupna kha lwmlou bammei Christian ni, rammei thei, Khrista tuang ziap ling kiu cho twmei ta aniu rarana than khou, nang Jisu Khrista tuang kalingmei tuang ziap sw bam khwan e thei, nang tuang panty khou number one, freedom, Khrista tuang ning swmei samei hei evident, than thiak thiakmei tuang nang khou how pat puni de. Kumna nchumhmei tei rui nangniw ta bangc khou rui tiiduaklou puni twna kumna sa e, the truth will set you free. Nangniw ta nchumhmei ruina tina ning swlou puni twna sa khwan e. Mipu hei ziap akhat re twmei tuang sign kiu tabui cho, kamei Khrista tuang ning swmei khou tatna bam bammei, lungcna bam bammei ta. Ai tabui tabui khou tat bam sini, duai raeng tatmei bam khou ai lungc bam sini, duai ruina ata bang ngam ni tuang ram mak ge. Kalam thu Khrista tuang nchumhmei ruina ata tina duaklou the. Khrista tuang nchumhmei kiu tabui, Ravguangc ruina ata kanlou puni. Kabaanchara ruina ata gaeklouna bam bam e. Khrista tuang zei ruina ata swn thanlouna bam bam e. Alungc khou bam bammei Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei hei, kapaengc khou nai bammei zauczihmei dui raeng azuh khang suang sini, tanc ranvmei, daic ranvmei Ravguangc de twmei ta lwmmei. Mi tuang nchumhmei tei lwmmei ruina tina ning swlou puni twna sa tuang e. Mi kumhmei tuang panty khou tei lungcna bam bammei nunc ta kalingmei Jisu Khrista tuang ziap nunc kiu the. Mi kumhmei nunc tei mature swmei Christian kiu the twna hei kumna salou nimei tuang e. Nang kalingmei tuang ziap sw bam khwan e thei, Ravguangc tuang latkaeng khou abide swna bam khwan e thei, nang kai kainingmei ta nang karaengna lungc ni tuang ram khe. Kalam kiu thu, Jisu Khrista tuang latkaeng ta nang chulouna practice na lungc bam tipui zaeng, nang khou nzianmei padik puni e, nang nzianmei khou lungc puni e twna salou ni e. Matthew 28 verse 19 khou hei kamei lou e. Hei zaeng rui nangniw tatna zaat kapumna ta aziap kasiamh o. Convert sw o twna sa mak ge. Go and convert people twna sa mak ge. Go and make disciples of all nations. Zaat kapumna khou tat lana aziap kasiamh o twna sa tuang e. So, Christian swrapmei tw rui aniu tuang panty khou luai mak ge. Jisu khou lwmlou rapmei tw rui luai mak ge. Ziap swmei tuang panty khou lung nina de. Nang ai asei hei Jisu Khrista tuang ziap ling kiu di tha kamei tha, aniu kakhan khou, aniu rana makumh khou, akhou ning swmei kiu nai bam tha, pingmei kaguay khou rui tiiduaklou bam tha, addiction khou rui ata tiiduaklou bam tha, ramei thei, pingmei rui, duiraeng rui, karaengmei rui, zauczihmei rui, meicmamei rui, nsunramei rui, karak lana mi tuang bangc ai sw bam tu cho? Ai asei hei akumhmei thei kalingmei tuang ziap sw nina, nzianmei thiu, Ravguangc tuang latkaeng khou aniu luk nina the. Abide in the word, practice the word, be doers of the word and not hearers only. Sumei na ramh mak, aniu rui chuloumei khou tei lungmei, taanc patmei, sa patmei nunc sw khang the. Kummei thei, nang hei Khrista tuang ziap kiu sw puni the. Nang ning swmei panty khou lungc puni the. Leina kaguay khou rui nang ta tiduklou puni the. Duai khou rui na nang duakmei laatow puni the. Karaengmei khou rui duakmei laatow puni the. Addiction khou rui nang duakmei laatow puni the. Aniu meic guayna Ravguangc tuang latkaeng kathayna mature sw ku bam khou, Ravguangc tuang latkaeng kathayna, piuna, taanna, practice swna taguanna bam khou twna meic guayna khou sei hei Ravguangc zanc khou rui na kariakloumei tuang the. Ravguangc rui suaihiam.